Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Boba Daniil, büün bizim kolvermemizdä laf gidecek klisä için, ne bu klisä hem ne soy rolü o oynêêr herbir hristianın yaşamasında, herbir canda. Nicä bileriz, klisä bu Allahın evi, nereyi pazar günnerindä hem dä yortularda inancılar toplanêrlar, gelerlär, bulunêrlar paalı dualarda, angıları pek büük fayda getirerlär herbir insana. Sölesiniz, neçin herbir insan kliseyä lääzım gelsin? Ne verer klisä? Bizim temamız büün gidecek kliseyä. Çünkü biz bileriz, ani klisä o var ölä bir er, neredä Hristos hem insan buluşêrlar biri-birinnän, karşı gelerlär biri-birinnän. Lääzım sölemää bizim siiredicilerä, ani biz lafedecez büün klisä için, ama klisä o rus dilindä olacek церковь. Diil храм, ama церковь. Çünkü klisä o var taa büük, taa geniş, taa derindän annamaa. Ne ka o klisä, ani var te duvarları, örtüsü, kapular. Onun için dä herbir insana, sizin soruşunuza söleyim, ani herbir insana lääzım klisä, ani Hristos onu kurtarsın. Hristos geldi dünneyä, ani insanı paklamaa o günahlardan, insanı olsun o pak iş, nicä onu yarattı ilktän Allah. Çünkü o için dä Hristos geldi, ani da açan gitti, kalktı yukarı, da kaldı bizä klisä. O te biz geleriz kliseyä, neredä herbir insan lääzım kabletsin kurtuluşu. Lafettik paalı dualar için, angıları okunêrlar kliselerdä. Sölesiniz, ne bu dua, neçin seslemää hem dä okumaa onnarı pek büük fayda? Fayda var herbir duada, çünkü biz bileriz, ani biz açan geleriz kliseyä buluşmaa Hristoslan, to biz onunnan lääzım lafedelim. Ayoz bobalar söleerlär, ani biz açan okuyêrız Ayoz Evangeliyi, to ozaman Hristos lafeder bizimnän. Ama açan biz dua ederiz, ozaman biz, insannar, lafederiz onunnan. O için dä biz lääzım taa sık danışalım Allaha, Ayoz bobamıza, ani açıklamaa, ölä söleyecez, bizim problemamız pek var. Biz bileriz, ani var Ayoz Ortodoks klisesindä var üç türlü dua. O dua мирная ектения, nicä sayılêr. Sora var сугубая ектения, neredä biz sorêrız, ani Allah yardımcı olsun bizä. Var просительная ектения, biz dä sorêrız. Hem dä var dua благодарственная. Te bu dualar, bu kadar dualar var bizim Ayoz klisemizdä. Da herbir dua, insan geler kliseyä, geler kendi ne zaman problemasınnan, ne zaman sevinmeliklän dä şükür eder Allaha, ani ne verdi, naşey topladı, ani o insan biler, ani prosto bişey olmêêr. Onu hep verer Allah, angısını, Ayoz bobamız, angısına da lääzım vermää bir şükür etmäk. Nicä bileriz, Allahın dualarını var nasıl işitmää diil sade kliselerdä, ama okumaa evdä dä, yolda da, neredä insan bulunêr. Neçinki dua bu canın soluu, bu danışmak hem buluşmak Allahlan. Dooru söleersiniz, ani neredä dä insan gitmeer, neredä insan olmasın, o herzaman lääzım tutsun aklısında duayı. İnsan, biz bileriz, ani insan açan sabaalän uyanêr, lääzım okusun sabaa duayı. Sora savaşsın gün içindä okumaa Ayoz Evangeliyi, o da var genä bir dua. Lääzım kendi, ani düşünmemää boş fikirliklän ili boş işlär için, ama ani tutalım kendimizi, akılımızı Allahta, tutmaa bizim fikirimizi dolu, uz, to biz lääzım herzaman aklımıza getirelim, var dua, Иисусова молитва, İisusun duasını, angısını biz, hristiannar, lääzım pek sık söleyelim. O kısa var bir dua, no angısını biz açan söleeriz, to biz bizim fikirimizi toplêêrız. Da biz düşünmeeriz prost işleri. Da o için dä açan biz neredä gitmeeriz, yoldayız biz mi, osa neredä başka iştä, to biz lääzım savaşalım, dua edelim kendi laflarımızlan. Çünkü o var bir faydalı bir iş bizim canımıza deyni. Hep ölä dualarlan var nasıl ayozlara, angellara danışmaa, angıları hep herbir insanı işiderlär hem dä kendi sıralarında yardım ederlär nicä Allah. Dooru söleersiniz, ani biz dua ederiz diil sade bizim Ayoz Bobamıza, İisus Hristosa ili Божьей Матери, no biz hep danışêrız o büük ayozlara, angılar, bekim, o adları, angısını biz taşıyêrız, ili o gün, angısı razgelenüsü bir yortular, onnara da biz savaşêrız danışmaa, ani onnar da olsunnar bizä, ölä söleyecez, посредник Allahın önündä, olsunnar bizim duacımız Allahın önündä, ani yardım etsinnär bizä kurtulmaa. Çünkü biz bileriz, ani insan, ani kurtulmaa deyni, o lääzım koysun pek çok kuvet. Da açan biz dua ederiz başka da ayozlara, to biz düşüneriz, ani onnar da bizim için dua edeceklär, açan biz olacez Hristosun yanında. Da bizä o büük olacek faydalı, açan hepsi dua edeceklär bizim için, ani yardım etmää bizä kurtulmaa. Saklamayacez, baba Daniil, ani insannarın çoyu unudêrlar, ne için kliseyä gelerlär. Bileriz, ani bulunup Allahın evindä diil lääzım lafetmää, şamata yapmaa, ama seslemää popazı, dua etmää, şükür etmää Allahı herbir iş için. Kimärsä dä annamêêrsın, neredä bulunêrsın, işitmeersin popazı. Dooru söleersiniz, ani kimär kerä olêr ölä, açan insan geler kliseyä, to kimär kerä olêr pek çok şamata, şamatalık. Kimär kerä bu lääzım olsun, ölä söleyecez, воспитание herbir insandan. Çünkü insan lääzım bilsin, ne için geler kliseyä. Если o geler kliseyä, ani sölemää bitki novostlär ili karşı geldi komuşukasınnan klisedä, значит, geler lafetmää, o var bir diil islää iş. Büük günah bu. Bu var günah, günah, hem dä Ayoz bobalar da söleerlär, ani o var в осуждение geler kendimizä, insannara. Çünkü o için dä herbir insan, açan geler kliseyä, lääzım bilsin, ani o geler diil prosto kliseyä. O geler kendi, ölä söleyecez, problemasınnan, kendi duasınnan, geler ayoz erä, neredä var Allahın evi. Biz lääzım bilelim, ani dünnedä başka er yok, neredä var Hristos. Вот, o Hristos braktı bizä kliseyi, neredä var on tainstvolar olêr, neredä insan buluşêr, полнота церковности, o именно klisenin içindä. O için dä o lääzım savaşsın kendini hazırlamaa, savaşsın kendini götürmää bu erdä nicä lääzım. Lääzım sölemää taa, ani ölä bir bekim pilda, ani biz bileriz, ani var çok erdä su. Bizim dünnedä çok var su. No insan açan susêr, ona giderlär именно o tıyna ili o giderlär o pınara içmää, neredä var o tatlı su. Tölä insan da lääzım duysun, ani açan geler kliseyä, ani istesin bulunmaa o erdä, istesin kendi fikirini toplamaa da birleştirmää Hristoslan o evdä. A o evdä o bulunêr, açan o savaşêr dua etmää toplu, susarak, ilişmemää kimseyä. Da ozaman bu olêr dua. Olêr ölä dä, açan insan annadamêêr, ne soy dualar klisedä okundular, ne soy Evangeliya. Bu söleer onu, ani insanın fikiri diil dualarda, ama başka erdä bulunêr. Ölä olêr, ani bekim insan az var, ölä söleyecez, proţent, ani insan beki işitmeer, naş okunêr. Taa çok işidiler, açan olêr, açan yok şamatalık, açan var bir yavaş, işidiler ozaman i popaz da, ozaman işidiler insan, naş popaz söleer, naş okuyêr, da insan açan fikirini toplêêr, ozaman o işider o nasaatı, işider o Evangeliya okunmasını, angısını okuyêr popaz. Ama biz lääzım kendimizi imin savaşmaa korumaa, savaşmaa götürmää esapça klisenin içindä. Var taa çoyu bölä insannar da, angıları gelerlär, koyêrlar bir tarafına, sesleerlär sade popazı, seslämeerlär, kim naşey lafeder. Çünkü insan biler, neçin geler kliseyä. Kliseyä diil geç hiçbir dä vakıt gelmää. Dua evin kapuları herzaman açık herbir insan için. İsteerim taa derindän, boba Daniil, annadasınız burada. Var te insannar, angıları taa büük yaşta da hiç bilmeerlär, ne bu klisä, naşey klisenin içindä okunêr, kim o popazlar. Bilmeerim, ne sebep için. Ya istämeerlär işitmää, ya da sayêrlar, ani diil lääzım gelmää. Bizim büünkü günä, ölä söleyecez, var bir problema, ani insannar çoku, angısına açan sorêrsın soruş, neçin gelmeersiniz kliseyä, da söleerlär, yok vakıt, lääzım işlemää, lääzım, sook gecä, ili var başkası, başka kategoriya insannar, angıları söleerlär, ani bän inanêrım Allaha, no bän inanêrım içimdä. Bän istämeerim gitmää kliseyä. Vakıt kaybetmää ili popazlan buluşmaa, lafetmää bän istämeerim. No burada biz lääzım srazu söleyelim o insannara, ani onnar gelerlär diil popaza, onnar gelmeerlär neçin kliseyä, onnar gelerlär iminna Allahın evinä. Nicä bän ilktän söledim, ani klisä, sade bu dünnedä var o er, klisä, neredä insan kableder kurtuluşu, angısını Hristos braktı bizä. O braktı Ayoz Duhusunu bizä, angısını verer bizä blagodat büünkü gündä herbir insana. No vermeer sokakta, vermeer bazarda ili magazindä bir erdä. O verer iminna klisenin içindä. O insan lääzım savaşsın gelmää o kliseyä, savaşsın, annasın, neçin o geler kliseyä. Ani kabletmää, sormaa Allahtan yardım bu dünnedä. Biz bileriz, ani insan bu dünnedä, o, ölä söleyecez, незащищённый. Onda yok bu avşamadan 100%, ani o olacek saa, ili sabaa o kalkacek, uyanacek. Onda yok bu стопроцентный garantiya. Ama insan açan geler kliseyä, var umudu Allaha, da ani Allah yardım edecek ona, herzaman o yanda, to ozaman te bölä, ölä söleyecez, nasaatlan, bölä uroklan açan o geler kliseyä, ozaman o annayacek bütün smısl, bütün faydalı klisenin, neçin o geler kliseyä, neçin o lääzım alsın komkasını, neçin o lääzım tutsun horuçlar. Bunu üüreder hepsi popazlar, hepsi, açan insan geler kliseyä. Da ozaman o kabledecek o faydalı, ani gelmää kliseyä deyni. Bileriz, ani boba Daniil, elbetki, ortodoks hristiannarı, angıları gelerlär bu dünneyä, bileriz, ani lääzım geçsinnär kliseyä, gelsinnär, çünkü diil bir sıra, hem dä çok sıra annattınız, hem dä annadêrsınız, ani klisä bu Allahın evi. Taa zeedä insannarı göreriz büük yaşta, söleyecez, orta yaşta klisedä. Uşakları taa siirek göreriz. Ama bän sanêrım, ani inanı lääzım üüretmää uşaa taa küçüklüündän, terbiä etmää evdän. Dooru söleersiniz, ani lääzım evdän çeketilsin üüretmäk inana deyni. Çünkü biz bileriz, ani если var anasında hem bobasında uşakların inan, a если onnar gelerlär kliseyä her pazar, ozaman o uşak da görecek örnek bobasından hem anasından, da onnar da ölä yapaceklar, açan o kendileri dä büüyeceklär, açan da, neredä dä onnar gitmesinnär, уже o uşaklar. Gitsinnär üürenmää bir erä, osa gitsinnär уже işlemää neresi. No, açan onnar da уже yapaceklar kendinä bir aylä, уже bir eni aylä. Ozaman onnar da savaşaceklar her pazar gitmää kliseyä, savaşaceklar tutmaa horuç. Çünkü onnar gördülär kendi bobasından hem anasından, nicä koyulmuş, nicä vardı. A biz büünkü günü, ölä söleyecez, koruyêrız bizim uşaklarımızı, ani onnar uyandırmamaa, ani onnara horuç tutturmamaa, ani iisinnär, onnar şkolaya giderlär, üürenerlär. ili başka biz bulêrız nesoy laflar, ani sade kliseyä getirmemää. A ondan sora biz göreriz, ani bizim insannar ili общество çekeder bozulmaa. A bozulêr ondan, ani insan gelmeer kliseyä. Da bundan var büük bir örnek, neçin insan te gelmeer kliseyä. A geler insan, ozaman açan çekeder ona uje olmaa prost. Açan uje fukaarlänêr, ozaman o çekeder gelmää kliseyä. Ozaman genä diil geç. No Allah çaarêr bizi herzaman. Saklamayacez, ani insannar, angıları kliseyä gezerlär, Allaha inanêrlar, onnarın fikirleri dä başka türlü çalışêr hem dä düşüner. Pek siirek var nasıl işitmää, ani bu insannar nesoysa kötü işleri yaptılar, bir laflan neydäsä yanıldılar. Bencä, taa yukarıda söledim, ani insan, angısı geler kliseyä, savaşêr dua etmää, bütün gün dua etmää, ozaman o savaşêr da tutêr fikirini duada, ozaman o kendini taa başka türlü gösterer. O, bekim, prost laflar sölämeer, neredäsä katmêêr birkaç laf. Onun için bu insan, biz göreriz, ani o biraz başka türlü. Savaşêr kendini toplu tutmaa. A o var bir ölä rus lafı, bir обуздать своё тело. Это, bu var cenk, ölä söleyecez, kendimizin akılımızınnan, içimizinnän, ellerimizinnän. O var борьба, angısı bizim dä söleer ayoz bobalar, ani biz lääzım kendimi üüretmää. A bunu açıkladı Hristos Evangeliyada, açan dooruttu, ilaçladı, çıkardı şeytanı uşaktan, da açan söledi: «Bu род сей изгоняется постом и молитвой». Вот, o için dä biz lääzım bilelim, ani açan biz tutêrız kendimizi, fikirimizi duada, savaşêrız tutmaa hoşla, ozaman biz dä toplu tutêrız kendimizi. Çoyu insannarın aazlarından, taa zeedä gençlerin aralarında işidersin, ani vakıt kliseyä gitmää yok, var başka işlär. Pensiya çıkacam da zeedä vakıdım olacek, da ozaman gidecäm. Söleyip bunnarı, insan düşünmeer, etişecek mi o zamana, çünkü avşamadan bilinmeer, ne olacek hem dä insan etişecek mi. Boba Daniil, sizin büün var kolayınız danışasınız o insannara, angılarına bölä fikirlär sıkça gelerlär. İstärdim sölemää o insannara, ani savaşsınnar kendini diiştirmää bu momentlerdä. Çünkü biz göreriz, ani insan, angısı, biz dä, angısı savaşêr ölä götürmää kendini, ani brakmaa Allahın evinä gelmää pensiyada ili soracam, diil şindi. Biz göreriz, ani insannar, açan biz vatiz ederiz uşakları, söleriz onnara, ani gelsinnär, gelerlär. No az proţent, angısı sora savaşêr gelmää her pazar, vermää komka uşaklarına. A o da var bir, nicä ölä bir nasaat, урок, kendi uşaklarına vermää ölä bir урок. No bu insannar lääzım bilsinnär, ani Allahın evi herzaman açık onnara. No onnar diil lääzım kaybetsinnär vakıdı. Hem dä onnar lääzım bilsinnär, ani klisenin içindä herzaman var o sevgilik, herzaman var o благодать, angısını onnarı bekleer. Var ölä bir pritça, açan bir insan gelärdi pek sık klisenin içinä, evinä gelärdi. Da geçti birkaç pazar, bir pazar, iki pazar, üç pazar, da popaz görmeer o adamı klisenin içindä. Da geçärkän o insanın evinin yanından görer, ani kapusu açık, girdi o insana evin içinä. Da o da oturêr bir ateşin yanında. Da popaz da oturdu o adamın yanına. Da onnar oturdular bir parça vakıt. Da popaz aldı oradan o ateşin içinä, aldı bir hodunu bir tarafa. Da geçti parça vakıt, da o hodun çekti sünmää. Da sora geçti parça vakıt, popaz koydu o hodunu genä o ateşin içinä. Da o genä çeketti yanmaa. Da ozaman oturdular taa biraz, da popaz kalktı da gitti. A kapunun yanında o adam söledi: "Bän, siz dä bişey sölämediniz, siz sade gösterdiniz, aldınız, bu işlär yaptınız. No bir dä laf sölämediniz. No bän annadım, ani öbür pazara bän gidecäm kliseyä." Naşı bizä gösterer bu pilda? Ani biz yalnız yanamêêrız, biz yalnız bişey yapamêêrız. Ama açan biz bileyiz, açan biz topluyuz duada, klisedä, bilä dua ederiz, bilä komkalamızı alêrız, ozaman da var bizä bir kurtuluş bizim cannarımıza, bir barışmalık bizim cannarımıza, sevgilik, sevmelik bizim cannarımıza olêr, imenno açan biz geleriz kliseyä. Artık söleyecäm, ani pek kısmetliyiz, ani bizdä kliselär açık, da var nereyi gelmää, var kimä danışmaa, yalvarmaa, çünkü kendimiz göreriz, ne olêr dünnedä. Biz lääzım bunu şindi annayalım da savaşalım korumaa, ani bizdä var o bölä pek paalı vakıt, ani bizim kliselerimiz açık, da biz yakışêr girelim. Nicä söledim, uje dua edelim, alalım komkamızı. İmenno biz lääzım sevinelim, hem dä şükür edelim Allaha, ani bizdä var bölä vakıtlar. Taa ileri söledik, ani pazarlar günündä hem dä büük yortularda gelmää var nicä kliseyä, hep ölä var nicä gelmää her gündä. Kimin var havezi, klisenin kapuları herzaman açık. Var nasıl gelmää, var nasıl yaklaşmaa ikonalara, var nasıl yaklaşmaa kendi problemalarınnan popazlara. Siz herzaman burada varsınız. Sanêrım, ani Komrat kasabasının başka kliselerindä dä popazlar erindä, kär söleyecez burada avtonomiyanın başka dua evlerindä. Elbetki, klisä bu, taa bir söleyecez, bu Allahın evi, neredä insan aarêêr kurtuluş. Aarêêr, hem dä bulacek, esli o gelecek kendisi Allahın kapusuna. Söleseniz, genä isteerim dönmää bu uşaklar için. Kaç yaşından var nicä uşakları getirmää kliseyä, hem dä nicä onnarı üüretmää dursunnar klisenin dualarında? Hepsi çekeder küçüktän. Açan uşaa çekederlär üüretmää, doyurmaa, nicä oturmaa, nicä lafetmää. Biz bileriz, ani ozaman ayledä o görer da savaşêr hep yapmaa. Ölä dä klisenin evindä dä. Herbir insanı, uşaa lääzım savaşmaa getirmää küçüktän. Nicä biz vatiz ettik uşakları, ondan sora lääzım savaşmaa her pazar getirmää komkaya. Biz bileriz, ani bizdä ortodoks klisedä 7 yaşınadan uşakları yakışêr vermää komka, ona yakışmêêr, yok обязанность, ona tutsunnar horuç, okusunnar duaları, ona gelerlär, alêrlar komkasını. Ama sabaalän bişey imeerlär. O için dä açan uşak geler, savaşêr, görer bölä örnek, görer, ani var bölä her pazar lääzım gitsin, o uje kendi isteyecek öteyä dooru gitmää. Çünkü o bilecek, ani ona naşısı etişmeer. Ani geler pazar, da o pazar günü lääzım naşısı yapsın, neresi gitsin. Var nicä sölemää, ani o daje neresi gitsin uje üürenmää başka kasabaya. O bilecek, ani var pazar günü, angısını o lääzım versin Allaha. Çünkü biz çoyumuz düşünmeeriz, ani aftada biz yapêrız çok işlär, ama bir gün lääzım verelim Hristosa, Hristosun evinä gelelim da dua edelim bilä. Nicä da ozaman biz göreriz o ateş, nicä bän söledim, ani o da olacek bizim içlerimizdä birliklän hem annaşmaklan. Boba Daniil, hem dä söleyecäm, ani büünkü gün pek büük yardım nicä sizä, nicä ana-bobalara getirmää uşaklarını biri воскресный şkolaya deyecez, angısı çalışêr burada. Annatsanız, büünkü günnär ne kadar uşak geler buraya, bu şkolaya? Lääzım sölemää, ani şükür Allaha, ani bizim kapularımız burada, soborda açık. Hem dä var ölä kolaylık, ani gelsin uşaklar, angılar заниматься olêrlar türlü-türlü işlärlän. Ona resimnärlän yapêrlar поделки, nesoydu, nesoy yortu geler, Pasha, osa başka yortular geler, da burada var nicä bulsunnar kendi arkadaşlarını, angılar burada üürenerlär. da ona da paylaşsınnar da, bilä dä gitsinnär üürenmää bu şkolada. Var büüklär deyni, kim insannar, angılar bekim düşünerlär, bekim korkêrlar, bekim annamêêrlar, da isteerlär kendi üürenmää, okumaa da, nicä kimärkerä çok olêr, ani insan annamêêr, nicä naşey okumaa. Da ozaman var bizdä воскресная школа büüklerä deyni, büük insannara deyni. Neredä popazlar götürerlär her pazar urokları. Ona da yakışarsa danışsınnar da hep olsunnar üüredici bizim şkolamızda. Sizin büün var kolayınız, çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna. Danışasınız hepsi hristiannara, hepsi insannara, nicä Gagauziyada, ölä dä söleyecez başka devletlerdä. Paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, bizim büünkü peredaça oldu, danıştık klise için. Ani bizim içimizdä, ani bizim yaşamamızda lääzım olsun birlik, annaşmak. Ama olacek, açan biz savaşêrız gitmää, getirmää kendimizi kliseyä, Allahın evinä. O çünkü hepsinizi çaarêrım, ani savaşasınız, bulasınız vakıt gelmää Allahın evinä, ani orada üüredäsiniz, üürenäsiniz dua etmää, varsa kendi soruşlarınız ili problemanız, açıklanasınız onu именно Hristosa, a onu yakışêr yapmaa sade klisedä. O için bekleeriz sizi hepsinizi klisedä, angısını siz var nicä bulasınız kendi kasabasında, osa küüyünüzdä, neredä var bir önemli er. Bu dünnedä başka ölä erlär yok. O çünkü hem dä isteerim sizä, ani Allah sizi korusun, yollasın sizä hem dä sizin aylelerinizdä kısmet, saalık hem uzun ömür. Hep ölä, boba Daniil, büün var nasıl danışasınız hepsi analara, bobalara hem dä uşaklara, çünkü çeketti eni üürenmäk yılı. Dooru sölediniz, ani çeketti eni yıl üürenmäk. Onun için ki bän isteerim danışmaa analara hem bobalara dayanmak. Ama uşaklara isteerim sölemää, ani onnar savaşsınnar gitmää ileri, savaşsınnar üürenmää. Var bölä bir rus lafı, трудолюбивыми, ani olsunnar, beensinnär üürenmää, istesinnär üürenmää. Çünkü biz bileriz, ani biz açan üüreneriz, açıklêêrız kendimizä çok büük öndeki işleri. O için dä savaşın üürenmää, da göreceniz, ani sizä dä olacek hepsicii, Allah da olsun sizä yardımcı. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı. Büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.